Ntawm no yog cov Hmoob nyob pem toj siab ua teb nawb, lub caij tab tom txawm nplej, sawv daws mas sib zog lauj. Leej twg los kuj sab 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 nkees nkees xwb, tsam no mas lig lig lawm, twb yuav tsaus ntuj. Leej hlob mus rau leej yau, tus loj tus me los puav leej mus ua liaj ua teb, tsis muaj ib tug yuav tau kawm ntawv na. Nyob mas txom txom nyem xwb, nyob puag pem tej toj roob siab siab xwb na, tu siab tshaj plaws tsis muaj kev kawm. Leej twg kuj tsis paub ntaub paub ntawv. Niaj hnub qa xov tooj mloog nkauj, mloog dab neeg, mloog lus taum, mloog kwv txhiaj, cas kho siab zim xwb. Tej tus me nyuam me me li no los haj tseem tsis tau kawm ntawv, haj tseem tuaj saib lawv ua teb. Nyob mas kuv laj nyob tseem tawm plab zais zim, xauj lawv ua teb mas cas ntsia ntsia nws mas ntxim hlub kawg na. Ub, Hmoob toj siab zais plab tiag thiab lauj. Ntxim hlub kawg, tus me tub loj tuaj mas ntshe zoo nraug heev os. Daim teb mas tseem tshuav ntau kawg, nyuam qhuav ua tag me li no xwb. Ntawm no yog ib lub me nyuam roob siab thiab, ntsia mus rau sab twg kuj yeej pom tag, tab sis qhov no lawv teb rau muaj ntsis sab nraim zog lawm. Tsim nyob kiag rau saum qhov tiaj tiaj ntsia mus txhua phab. Nyob pem toj siab ces peb teb chaws no ces nroj fab fab lawm lawm, tsis muaj av tsis muaj chiv tsuag tag lawm ces lawv yuav tau muab hlau maj mam ncaws tag mam li txaws, mas lawv thiaj mam li tseb qoob tseb loo tag rau mas mam li tuaj mas mam fab fab. Peb teb chaws no mas fab thaiv npeem tseem xwb. No mas yog ib yig tseem tseem xwb os, Hmoob mas nyob toj siab mas tsis tau kawm ntaub kawm ntawv mas puav leej los ua teb no mas niam thiab ntxhais thiab ntxhais thiab ntxhais thiab tub thiab mas ib pab sib luag xwb, twb yog muaj ib co yuav txiv thiab, tseem muaj ib tug ua me no thiab. Coob kawg nkaus. Yog nyob yam kawm ntaub kawm ntawv ntshe twb muaj hluas nraug tag, tej tus ntshe twb yuav txiv lawm, tab mas nyob toj siab npaj npaj noj, tsis muaj txiv yuav niaj hnub ua teb ces kav hlaub me tes npab tej mas ib hnub txog tsev mas txaij zeem, yuav luag npaum li tus niag cav taws lawv muab hlawv kub hnyiab na, mas mam ntxuav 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 tsis muaj xu npus tsis muaj tshuaj ntxuav thiab lauj. Ces lam muab dej ywg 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 xwb plaub hau mas ob peb hnub mas ntsim ib zaug ntawd xwb mas nyob txom nyem kawg. Ua ua teb khwv ib xyoos no los tsuas yog tau 23 nyuag caug hnab, tab yim nws pheej muaj coob ces twb tsis txaus noj na. Nyob zoo os.